Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo tikupitiriza kukondwerera chikondwerero cha Ambuye Yesu okhala munthu, Mulungu otigawira umulungu wake. Ndi Mulungu amene akufuna kuti ife timvetsetse tanthauzo la chikondi chake. Ndipo tili pakatikati pa chikondwerero chimenechi cha Christmas. Dzulo timachita chaka cha banja loyera, kusonyeza kuti pamene tikukondwerera chaka cha Christmas, banja lonse, ana, abambo, amayi, akuyenera kutenga gawo pa mthenga wabwino, pa chikondi cha Mulungu. Ndipo lero popitiriza mmene tingayikhalire Christmas, mpingo kutipatsa chitsanzo chabwino chochitira umboni. Yohane Mpostoli tikuchita chaka chake tsiku la lero. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Yohane, mutu wa 1 ndime ya 1 kulekeza 4. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane, mutu wa 20 ndime ya 2 kulekeza 8. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku loyera. Mawu a mkalata yoyamba ya Yohane yoyera. 1 Yohane mutu 1 ndime ya 1 kulekeza 4. Tikukulemberani za Iye uja amene adalipo kuyambira pachiyambi, amene tidamumva ndipo tidamuona ndi maso athu, amene tidampenya ndithu ndipo tidamkhudza ndi manja athu. Iyeyo ndiye mawu opatsa moyo. Moyowo udaoneka ndipo ife tidauona, tikuchitira umboni ndipo udationekera. Chimene tidachiona ndi kuchimva, tikukulalikirani kuti inunso mukhale a mtima umodzi ndi ife. Kuyanjana kwathu tikuyanjana ndi Atate ndiponso ndi Mwana wawo Yesu Khristu. Tikukulemberani zimenezi kuti chimwemwe chathu chikhalenso chathunthu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Yohane oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 20 ndime ya 2 kulekeza 8. Pa tsiku lotsatira sabata ya Ayuda, Mariya adathamanga nakafika kwa Simoni Petro ndi kwa ophunzira uja amene Yesu ankakonda kwambiri. Adawawuza kuti awachotsa Ambuye m'manda muja ndipo sitikudziwa kumene adawayika. Pamenepo Petro ndi ophunzira wina uja adatuluka napita ku manda. Onse awiri adathamanga pamodzi, koma ophunzira wina uja adathamanga kopambana Petro, nkuyambira ndiye kufika ku mandako. Adawerama naona nsalu zija zili zikhalire, koma iye sadalowemo. Simoni Petro adafika ali kumutsatira, adalowa m'mandamo, adaona nsalu zija zili chikhalire, ndiponso kansalu kamene kanali kumutu kwake. Kansaluko sikanali pamodzi ndi nsalu zina zija, koma padera pakokha kali chipindire. Pamenepo ophunzira wina uja amene adayambira kufika ku manda nayenso adalowa, ndipo ataona zimenezi adakhulupirira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, ndanena poyamba kuti tikupitiriza chikondwerero cha Christmas. Mulungu akhala munthu, Emmanuel, God is with us. Ndizodabwitsa pang'ono kuti mawu amene tikuwerenga ndi mawu amene timawerenga munyengo ya Pasaka. Tikunena kuti tili munyengo ya Christmas, koma tikuwerenga mawu a nyengo ya Pasaka. Chifukwa cha chani? Chifukwa cha tanthauzo la amene tikumukondwerera tsiku la lero. Yohane anali mmodzi mwa ophunzira a Ambuye Yesu.
ndipo Ambuye Yesu malemba oyera amatitsimikizira kuti he was the beloved disciple, okondedwa kwambiri, ndipo ndi yemwe uja amene anatsamira pachifuwa pa Ambuye Yesu pamene anali pa mtanda. Malemba oyera amatitsimikizira kuti anali mmodzi mwa ana a Zebedeyo, ndipo m'bale wake anali Yakobe. Tikuphunzira zambiri m'moyo mwake, makamaka pamene tikuchitira umboni Ambuye Yesu amene wakhala munthu, Ambuye Yesu amene ali pakati pathu. Choyambirira chimene akutiphunzitsa kuti tiukhale moyo wathu uno potsatira Yohane Mpostoli nchonena kuti tisamachedwe kuyankha kuyitana kwa Mulungu. Mulungu akutiyitana njira zosiyanasiyana, akutiyitana kuti timutumikire monga pamene tayimirapo, kandifa pa business, kandifa aphunzitsi, timapanga zotani, kandifa nsembe, paliponse pamene tayimapo Mulungu akufuna tivomere ntchito imene akutipatsa. Yohane anali mmodzi mwa asodzi, koma atamva kuyitana kwa Mulungu anasiya zonse. Malemba oyera amatitsimikizira kuti anasiya makoka awo, anasiya abale awo, anasiya abambo awo Zebedeyo nkutsata Ambuye. Leronso ife tili ndi makoka athu osiyanasiyana. We have so many nets zimene tikuyenera kuti tizisiye. Aliyense akudziwa chimene chimamulepheretsa kuyankha kuyitana kwa Mulungu, kuvomera ndi mtima onse, kudzikhuthula ndi mtima onse. Pamene tikuchita chaka cha Christmas, Yohane Mpostoli akukhala chitsanzo chathu chamene tingavomerere mwa machawi kuti titumikire Mulungu. Ubwino wake ndionera kuti tikavomera kuyitanako, tikavomera ntchito imene Mulungu akutipatsa, sitikhala tokha, amayenda nafe, amatiperekeza, amatichirikiza. Ndi Mulungu amene amakhala akugwira ntchito kudzera mwa ife. So tivomere, tisatengere kuti ayi ine ndinochimwa, ine ndinobiza, ine ndinochana. Tivomere ntchito ya Mulungu. Chachiwiri, Mulungu nthawi zonse amatuma anthu amene alodzichepetsa. Taonani, mwaophunzira 12 aja, asanu ndi awiri anali asodzi. Ndipo pa asodzi 7 ipo mmodzi mwa iwo akukhala Yohane mwana wa Zebedeyo. Tikang'ana background yake ya asodzi, tiona kuti ndi anthu amene sikuti anali ndi ulemerero pakati pa Israeli nthawi imeneyo. Amatengedwa ngati anthu mchichewa cha Chinyamata titonena kuti ofoira choncho. Koma Mulungu akugwiritsa ntchito anthu odzichepetsa choncho, anthu amene akudzitenga ngati nobody, kuti iye awasandutse somebody. Tivomere kuti Mulungu atigwiritse ntchito nkufoka kwathu. N'chifukwa chake Paulo oyera polangiza mpingo wa ku Akorinto, tikawerenga 1 Korinto 1:26-29, amanena kuti sambiri amphamvu, sambiri otchuka, sambiri amene ali ndi ulemerero, koma Mulungu amasankhula anthu otsika, anthu opanda pake, kuti ntchito yake, mphamvu yake ionekere poyera. N'chifukwa chani Mulungu anasankha Yohane amene anali msodzi? Mwa asodzi titha kuonamo ma-characters, ma-qualities amene inu ndi ine titha kuwagwiritsa ntchito pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, makamaka pamene tikukonzekera kuti tiyambe chaka china chatsopano. Mwachitsanzo, mwa asodzi timaonamo teamwork, kugwira ntchito limodzi. Asodzi kwa amene tinapita ku nyanja muona kuti amaguza makoka ali gulu 15, 20, 30. Samanena kuti ntchito ndi yanga, somba zindigwire ndekha, mgodi ndi wanga ndijya ndekha. Ayi, ifenso ngati tufuna kuti Mulungu atitume atigwiritse ntchito moyenerera, tikhale ndi teamwork. Chachiwiri, mwa asodzi tikuonamo hard work. Abale, kuti nsomba zifike monga mmene timazionera si ntchito yamasewera. Makoka amatha kung'ambika, akachoka akokapha makoka, sapuma, agulitsa, ayambeso mending their nets, akukonza maneti, akubwereranso m'madzi, choncho akabwera, moyo wawo wonse ndi choncho, hard work. Ndipo ndi ntchito yolemetsa, kuti khoka uja achoke pamene ali kuti afike pa mtunda, simasewera. Chimodzimodzinso Chikhristu chathu tichiyikire khama, tichiyikire mtima onse. Chachitatu chimene tingaone mwa asodzi ndi kulimba mtima, courage. Mafunde nyanja sipanganika, amatha kulowa pa nyanja kuli bata bwinobwino, koma from nowhere amanena kuti nyengo ili ngati kumwamba sikupanganika. Muona kuti from nowhere nyengo yasintha. Asodzi samanena kuti ndeti panga bwanji, amadziwa kuti zingalume phula titani titenge. Likewise moyo wathu wa Chikhristu. Chachitatu chimene akutiphunzitsa Yohane Mpostoli pamene tikukondwerera kubadwa kwa Mbuye wathu nchonena kuti zeal must be tempered with love and wisdom. Kuti changu chimene timachita, kudzikhuthula kumene timachita, tizikuphatikiza ndi chikondi komanso ndi nzeru zochoka kwa Mulungu. Tikayang'ana moyo wa Yohane, akanakhala kuti alibe chikondi, akanakhala kuti satsogoza Mulungu muzonse,
akadachita zoopsa zoononga. Mwayeyo tikuona kuti munalibe timavuvu pang'ono. Tikumbukire dzina limene adawapatsa Ambuye Yesu ndi mchimwene wake, sons of the thunder, sons of Abowaneji, ndekuti opsa ngati bingu. Tikumbukira anali ndi tempa, akudutsa msamaraya moja, anthu sanalape, anthu sanatembenuke mtima, anali kuti bwanja Ambuye mutilole titumize moto tanyekeze anthu amenewa. Kupsa mtima kuona kuti zimene akulalika sizi anthu sakufuna kuutenga uthenga uja ndi kutembenuka mtima. Atampeza wina akulalika koma oti sanali mgulu lawo, anamuletsa, iwe wakuza ndani kuti uzilalika mo? Mpaka anakapanga ripoti kwa Ambuye Yesu, tamuletsa tinampeza akulalika m'dzina lanu. Koma muona kuti ngakhale anali kuchita zina ngati molakwitsa, amapanga those things out of love. Tizilakwitsa out of chikondi, out of love. Nchifukwa Ambuye Yesu amakoza nthawi zonse, iyayi osatsutsana nafe ali mbali yathu. Amadziwa kuti ngakhale akulakwitsa out of love. Ambiri tili ndi changu, ambiri tili ndi mavuvu, koma osakhala mavuvu pa za Mulungu. Titakhala ndi mavuvu polalika mthenga wabwino, ngakhale tizilakwitsa, Ambuye amatikoza, atumiki anzathu amatikoza, amithenga ake amatikonza kuti tibwerere m'nyumba yake. Tikumbukire kuti changu chimene anali nacho ndi monga mujamanenera pa Salimo 69 ndi 9. Changu chimene ndimachitira m'nyumba ya Ambuye, changu chomwecho chidzandiphetsa. Koma tikunena kuti our zeal must be tempered with love and wisdom. Ngati timaona kuti tili ndi nyonga zochitira zinthu za Mulungu, tiphunzirenso kumaphunzira zina, tidziwe zambiri. Tilipo anthu ena timangodziwa zochepa za mu mpingo, koma ndikumapanga makani, ndikumaononga ngakhale chikhulupiriro cha ekleziya kumene. Ife timadziwa, ife tinaphunzira zambiri. Tisakhale ngati ndi chikhulupiriro cha Yohane chofuna kusokeza nacho ena. Komano nzeru ndi nyonga zimene tili nazo zitithandize kuzindikira zambiri ndi kumachita chifuniro cha Mulungu. Fundo yachinayi imene Yohane akutiphunzitsa ndiyonena kuti we should be the disciple of God, not the disciple of men forever. Kuphunzira zinthu kuchokera kwa anthu ena siku lako, koma kukhazikika kumangotsatira anthu moyo wathu onse kumeneko ndiye kulako. Tikumbukire kuti Yohane poyamba anali ophunzira wa Yohane Mbatizi. Komano ataonetsa kuti naka kankhosa ka Mulungu, naka kamene kamachotsa machimo a dziko lapansi, anayamba kutsatira Ambuye Yesu. That some of us timakhala mkhwapa, timakhala pambuyo pa anthu for good. Nde chilichonse chimene anzathu atiuze ndi follow the leader, follow the leader. Ayi kuphunzira kusirira kuchokera kwa anthu ena siku lakwa, koma focus yathu isakhale pa anthu anzathu. Mwachitsanzo, mnyamata athonena kuti ndifuna ndikakhale wansembe potengera chitsanzo cha Father A, chitsanzo cha Father B, siku lakwa ayi. Koma pamene tazindikira moyowu, tsopano tisakhazikike pa Father C, Father D, tiyambe kutsatira Ambuye Yesu. Mtsikana athu omasirira ndifuna dzakhale sister ngati aja, ngati a sister yawo. Pamene wawoyamba moyo wako waku sister, ukuyenera uzipange detach kutsatira ma principles a anthu, umange moyo wako pa Ambuye Yesu. Chifukwa anthu lero ndithokhala wabwino mawa ndi ukhumudwitsani, aja athokhala wabwino mawa ukhumudwitsani. Pamene tikatsatira Ambuye Yesu, iye sasintha dzulo, lero, mawa mpaka muyaya. Amatero pa Aheberi 13 ndi 8. Khristu sasintha konse. So Yohane akutiphunzitsa kuti we should follow Christ forever. Yes, we may follow people here and now, but tikazindikira anthu akationetsa nkhope ya Khristu, tisatsatire anthuwo moyo wathu wonse. Phunziro lina limene yakutipatsa Yohane ndionena kuti tiphunzire kumalakalaka kutumikira Mulungu. Tikumbukira request imene anachita, pempho limene ananena kwa Ambuye Yesu, iye ndi chimwene wake. Ayi bwanji wina akhale kudzanja lamanja, wina kudzanja lamanzere. Koma Ambuye Yesu anatsimikizira, simukudziwa chimene mukupempha, chachikulu ndi utumiki. Nafenso tisakhale anthu out of selfish interest potsatira Ambuye. Tizintumikira Ambuye chifukwa chofuna kuti tifuna tifalitse uthenga wake ndi ubwino wa anthu onse. Potsirizira chimene akutiphunzitsa Yohane Mpostoli pamene tikukondwerera kubadwa kwa Ambuye wathu, nchonena kuti we should be ready to be given a new role in life. Iyeyu amatsatira Ambuye Yesu konseku. Komano Ambuye Yesu ali pa mtanda paja adampatsa ntchito ina imene adayivomera ngakhale pamene Ambuye Yesu anali m'mavuto. Nawa amayi yako. Tikawerenga Yohane 19 ndi 26 kumatsika m'musi,
nawa amayi ako uwatenge uzikasamala. Sanakane anautenga udindo umenewu. Ifenso titokhala kuti tili ndikale ndi maudindo ena mu mpingo kandi kuntchito, tikapatsidwa udindo wina ngati tikudziwa kuti udindo ndopindulira anthu onse ndi mpingo wa Mulungu, komanso Mulungu amene tiutenge tuvomere. Nawa amayi ako Yohane sanakane. Tikuphunziranji m'moyo mwake? Kodi tikhala potsatira mapazi a Yohane Mpostoli kuti titumikire Ambuye? Ambuye tithandizeni kuti pamene mwana wanu anadzakhala munthu, ifenso tikhale nawo umulungu wake ndi cholinga chonena kuti tikayanjane naye. Tapempha zonsezi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Ndikufunireni abale ndi alongo tsiku lopambana, chaka chabwino cha Krismasi chimene tikukondwerera. Hallelujah.